ông quỳ chỗ. Ông chủ nhiệm ra và cả mặt tổ các chủ nhiệm ca để chạy vị trí sạm nạc ca nơi ngày ni ông chủ nhiệm ra thuê sạm nạc ca mặt tổ sẽ đặt tại khay cam sạ xây xây thón hay nâng chập đầm sạ khay cam sạ xây đại miền hà sơn niêm p t c w bảy rồi hà sơn p các làm chi sạm nạc ca cái nhà chia xì khoáng lai địa cam bị sự thành lập vật tư miền phía kỳ nâng bậc cô đại ông chủ nhiệm ra ក៏អញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសัมมนาការថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សัมมนาការនៅថ្ងៃនេះក្រឡាមជីកសម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសัมมนาការនេះដោយលោកស្នើសុំអ្នកបងសិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សัมมนาការ ដឹកខិតលះបងសិទ្ធរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាបានប្រកល់ដល់ក្រឡាមជីរួចហើយសាក់សៃដែលត្រូវមកដល់សក្ខីកម្មបន្តបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកស្រីថនលោកនិងមេធាវីប្រឹក្សាលោកដូចផារីមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទុកសัมมนาការនេះសាក់សៃបំរុងនៅថ្ងៃនេះមានរហស្សនាម P-TCW-574សាក់សៃរូបនេះបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដែកកាលពីថ្ងៃទី23ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015 លោកមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកមឿនសវណ្ណនៅពេលរសៀលនេះលោកមេធាវីដូចផារីនិងមានវត្តមានចំនួនលោកមឿនសវណ្ណដោយលោកមានធុរៈចាំបាច់មិនអាចចូលរួមសัมมนาការបានសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណកញ្ញាស៊ីហងបាទឥឡូវនេះអង្គជំរះសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងសัมมนาការដោយផ្ទាល់ ក្នុងបន្ទប់សัมมนาការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី21ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាខ្លួនមានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរហើយដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសัมมนาការនៅពេលខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សัมมนาការនៅថ្ងៃទី21ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015 ហើយគាត់បានបញ្ជាក់ថាមេធាវីក៏ពេលក្តីរបស់គាត់បានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធនេះថាការលះបង់សិទ្ធនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្តីដោយយុតិធធឬក៏សិទ្ធក្នុងការជំទាស់នឹងភស្តុតាងក្នុងការបង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសัมมนาការលើរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាឬធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យ ហើយព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជានៅអវតកចុះថ្ងៃទី24ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2015បានបកកត់សម្គាល់ឃើញថាស្ថានភាពសុខភាពរបស់នួនជាមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំមិនអាចអង្គុយយូរបាននឹងផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជានៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសัมมนาការពីបន្ទុកខាងក្រោមសាលសัมมนาការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃមាត្រា ในวิธีนไปมวยพรำในวิธีนตีขนมอวตโกองค์ยมเรียกยุโรปนึงอนุญาตออยจนจบจอดนนทีในบรรโตตามด้านกิจกรรมการสัมมนาการปีจมงายปีบรรทุกคุมครูนมวยถัดในกรมซาสัมมนาการนี้ตามเยาะบุกอสตัวสำหรับเยเปิลสัมมนาการเป็นเมื่อไงนี้ได้ลูกนนทีและบังสุดโจรวงขนมกิจกรรมการสัมมนาการได้ตอลในขนมบรรทุกสัมมนาการนี้ประกอบออยบุกเล็กในสตัวจวบประพันธ์ตัวสำหรับจนจบจอดรูปนี้ អាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសัมมนาការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រមសាលសัมมนาការនេះក្នុងឡុងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសัมมนาការសម្រាប់ថ្ងៃនេះបាទជាបន្តទៅនេះអង្គរះផ្ដល់វេទិកាជូនទៅក្រុមមេធាវីការពីក្តីលោកខៀវសំផនដើម្បីមានឱកាសក្នុងការតាំងសម្រួលនៃដល់ចំពោះសាក្សីរូបនេះ សូមអរគុណលោកប្រធានជំរាបសួរលោកប្រធានលោកស្រីចៅក្រមជំរាបសួរលោកស្រីថនខ្ញុំឈ្មោះអង្គតាគីសេខ្ញុំជាមេធាវីអន្តរជាតិការពារលោកខៀវសំផនខ្ញុំនឹងសួរសំណួរមួយចំនួនដើម្បីសុំការបញ្ជាក់ពីលោកបន្ទាប់ពីលោកឆ្លើយរួចមកហើយខ្ញុំនឹងព្យាយាមសួរឲ្យបានជាក់លាក់
Hai person ba lok sdap mun yul samnu roba khnyom te som lok su oi khnyom su ban chbas ma dong tien chomnoch ti 1 lok ban chlai tha ke chat oi lok te krang ta chan khnom niem che yothia tam banchia roba thnak leu roba lok lok nyeu tha ampi chmu thnak leu roba lok keu ta haem nang ta nim Look, Babin Chatan appeared a look to the can a tino, poor cot mock, him don't tan net and pee, mock, record mouth, tamanette, good mouth, clang the chan, madong, junk, yum, yum, junk, drug, dead, hat, not little balloon, mouth, chop, blow, madong, the clang the chan. Mad, Machiaka, Kong, Tob Boston, men, smooth and tea. I call. Mình đào máu đài mình men chmuh đôi lúc đi dây ở mạng mình thì chẳng lúc ai cài đầm rơi bàn tế thà chmuh thả rơ rơ bà lúc nâng chmuh ấy khắc tình thả lơ bà toàn rơ bà lúc nâng ca sông mình chạy tìm môi rơ bà nhóm บาดឈ្មោះមេបញ្ជាការកងវិរៈសនាធម 13 គឺឈ្មោះថានឹងមានបាទហើយអញ្ចឹងមានន័យថាអ្នកទាំងពីរហ្នឹងមិនមានណាម្នាក់មកក្រាំងតាចាន់ទេមែនទេបើតាមចម្លើយលោកអំបញ្ញមិញនេះ បាទប៉ិតប្រកាសមែនកម្មស្ពីមសិលមិញនៅពេលដែលលោកឆ្លើយទៅនឹងសំណួររបស់ចក្រមលាវែងលោកបញ្ជាក់ថាលោកទទួលបញ្ជាម្ដងគត់ពីថ្នាក់លើរបស់លោកក្នុងអំឡុងពេលដែលលោកបំពេញការងារទៅនៅក្រាំងតាចាន់អញ្ចឹងលោកអាចបញ្យល់បានទេថានៅពេលណាដែលលោកទទួលបញ្ជានឹង ហើយលោកទទួលបញ្ជានឹងបញ្ជាពីណាដែរបើថ្នាក់លើរបស់លោកមិនបានមកជួបលោកនៅក្រាំងតាចាន់ទេអញ្ចឹងលោកទទួលបញ្ជាពីអ្នកណាបាទកាលពីសម័យនោះអ្នកបញ្ជាមិនមែនមកបញ្ជារដ្ឋថ្ងៃទេគឺគេឲ្យយើងម្ចាស់ការរៀងៗខ្លួនអញ្ចឹងមកបំពេញការងារមកការងារយាមកាមក្នុងរយៈពេល 2 រឺ3ខែហ្នឹងគឺយើងម្ចាស់ការខ្លួនយើងមិនបាច់គេបញ្ជាយើងទេគេឲ្យយើងធ្វើយាមដឹងយាមអញ្ចឹងមានពេលមួយនោះគឺលោកចាក់ចេញពីក្រាំងតាចាន់អញ្ចឹងខ្ញុំយល់ថាប្រហែលជាមានបញ្ជាហើយមិនមែនលោកសម្រេចចិត្តចេញដោយចិត្តឯងទេលោកប្រកាសជា ទទួលបញ្ជានៅពេលណាមួយអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដឹងថានៅពេលណាមួយដែលលោកទទួលបញ្ជាបែបនេះហើយទទួលនឹងបញ្ជានឹងពីអ្នកណាបាទសូមឲ្យលោកស្រីតាំងសំណួរម្ដងទៀតស្ដាប់អត់យល់ប្រសិនបើខ្ញុំចាំមិនច្រឡំទេលោកថាលោកមកដល់ក្រាំងតាចាន់ ចុងចិត្តប្រាំមួយដើមចិត្តប្រាំពីរហើយលោកចាក់ចេញពីក្រាំងតាចាន់នៅឆ្នាំ76 អញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដឹងថាអ្នកណាជាអ្នកចេញបញ្ជីឲ្យលោកចាក់ចេញពីក្រាំងតាចាន់នឹងហើយបញ្ជានឹងចេញនៅពេលណាបាទពេលដែលខ្ញុំចប់ភារកិច្ចនៅឆ្នាំ1976កងមេបញ្ជាការកងទ័ពរបស់ខ្ញុំនឹងគឺត្រូវដកកម្លាំងខ្ញុំ ប៉ុន្តែមិនមែនដកទាំងអស់ទេដកមួយចំនួនទៅក្នុងកងឯកភាពវិញទៅបំពេញការងារនៅក្នុងជួរកងទ័ពវិញខ្ញុំយល់ថាគឺមានបញ្ជាដកលោកទៅវិញ
chân khi ông chồng đăng thà ta bệnh chia nó mà đào lục đào đặc biệt nè miền nhà nào mà nè một càng tài chăn một tập lô công ty bệnh chia nấy rồi có kê bệnh chia một ăn hay là đốt làm bây đỏ lục tranh tư vấn rồi có dạng bệnh ông chồng đăng tham bệnh chia nó mà đào lục đào đặc biệt nè bà sớm mai nốt miền tận nghĩa xa mà nè cốt nghĩa xa cứ miền tăng vì nghĩa xa không nghĩa xa không đâu hay non chua con tóp còn chẳng là miền nghĩa xa con tóp à. Chẳng miền này thà nghĩa xa con tóp nó chỉ nạ do bình chia mà ở lộn chẳng mình thế mà trầm trầu. Toujours. Bẹp bọn đừng còn tọp nít ở đáy ta lục đằng tế thả ăn nâng đụch gọt miên bọt bì sao chỉ dù thì chỉ còn tọp tế môn bì là gọt mà tờ tù mục nghiên nơi căng thả chăn chỉ bật thiên nâng bật thiên cục nâng gọt thọp thôi chỉ còn tọp tế bì môn mà bà bật tam nhóm chấm đôi chị ở miền thế quạt mà nào thôi còn tọp thế ta lục đằng thế thà tam dặm đi là xa rồi còn tam dặm chụp bài là mùi tiệt nó nè thằng pì nó quạt miền tầm nhạ tầm nóng chỉ mỗi thân hạ lư chữ cọ bò lô đà miền ga mình chạ tháng lô thì tiền nó lô nâng mà nó ừ căng thời gian nâng hơi ta miền chân thế mà ọt đằng thế nhâm chẳng này dây chậm lịch mui môn châu tới đó càng tài chán cứ chậm lịch thì cứ việc bẹp quan năng cảm đồng đa vô thi ở bao lâu nơi bên đại lục thưa chỉ còn tàu khăm ai có hóm ta kê miền này dây ampi cô ca bạ để vót tàng đập pi thế cứ sờ lật thoa rồi có bên này bạ để vót tàng đập pi cái miền dây pi chậm lịch này bạp lục thế mà khi đại dương châu không chua con to cứ miền sờ to đọc pi bọc ca bọc kia nó còn tai khi nhau mình chạm thế còn tai còn là miền sờ to đọc pi bọc ca bọc kia còn tai khi nhau mọt chạm khâm xa này đừng đọc thì khi nhau vừa thả lục mình chạm cho bà hơi còn mình tai khi chẳng đơn tha không chấm nón sờ to chẳng nung ta miền bắc ca nam mũi đại ham mình ao ở chấm pua sợi dây thế lục miền tròn chạm thế thà không chấm nón sờ to chẳng đập pì bắc ca nước miền mà bắc ca đại kê ham mình ao bật đi cầu bằng han bắc ca bắc kê gà lọ mình lọ nam mũi chấm pua sợi dây phết nữa bắt chấm ọt chạm thế yeah cảm bị một sơn bánh nếp đại lục mê thị vị cục bị bạp thà đang mà đang rập ở bên đi soi sáng bàn chào thà lục bàn đùm lục sạch trầy mà nẹ nơi mình tì càng tài chắn lục cho lời thà quạt bật đất tê hai lục bàn mình chạy dàng chữ bác thà khám ai có hôm mình tục lục tê và sân ba lục bật không học sở thọ bài này nô chẳng nhâm trang đăng tha cả nền nuông mình ao bật sở học sở thọ nó cứ chia với đại thân lư đạo bảo lục bạp lục mình thế thà cả mọi bật học sở thọ như vậy nô mà ní chi sở thọ đạo bảo cao tọp bật cao mình
Je voudrais. Et là, nous avons un peu de temps pour nous. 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 Nous avons កម្មសាលមិញក្រុមរបស់ខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយថាយើងបានផ្ដល់បញ្ជីឈ្មោះជាភាសាខ្មែរទៅឲ្យអ្នកបកប្រែហើយនឹងឈ្មោះដែលយើងមាននៅក្នុងការបកប្រែជាភាសាបារាំងនិងអង់គ្លេសគោលបំណងនៃការធ្វើបែបនេះគឺដើម្បីកុំឲ្យមានបញ្ហាក្នុងការបញ្ចេញសូសៀងឈ្មោះអញ្ចឹងខ្ញុំអាចផ្ដល់លេខនៅក្នុងបញ្ជី ដើម្បីឲ្យខ្ញុំអានទៅឈ្មោះហ្នឹងឲ្យបានច្បាស់ខ្ញុំគិតថាឈ្មោះហ្នឹងភាគីមានហើយដូច្នេះខ្ញុំសូមការអនុញ្ញាតអំពីលោកប្រធានដើម្បីប្រើប្រាស់បញ្ជីនេះកុំឲ្យមានបញ្ហាឈ្មោះនៅក្នុងកងរបស់លោកគឺមានលោកផ្ទាល់អញ្ចឹងតើមានឈ្មោះសាំងទេនៅក្នុងលេខរៀងទី14នៃបញ្ជីរបស់ខ្ញុំ Est-ce qu'il y avait mon bâton, qu'il y a un chang dans ta ta, l'autre mèche mou peigne, le bâche mou sang n'était. Ma hot dans tes, l'iso ta kèche hao sang sang. Est-ce que au sein de ចឹងនៅក្នុងក្រុមរបស់លោកហ្នឹងមានកងទ័ពឈ្មោះស៊ីមទេហើយលោកស្គាល់ឈ្មោះពេញរបស់គាត់ទេបាទមានឈ្មោះស៊ីមឈ្មោះប៉ិតរបស់គេតែម្ដង Est-ce que vous លោកស្គាល់ឈ្មោះពេញរបស់គាត់ទេតកូលនឹងឈ្មោះគាត់ Ở thế, có ta kia hào ta xìm xìm đấy. Est-ce que... Chắc là cái nông... Cảm ơn bà lâu đó, mình chứ mua xoăn thế, lấy riêng tí đập rằm bầy, nên cái nông mình chỉ được nhóm xoăn. Mà miền. Est-ce que... Look, squall, smooth, ping, rock, what day, hay, or smooth, one swan, look, flop, lude. But some lute ha, ki ha, crown, swan, swan, and chung. Yaman dung, name the coal, man squalled it. Squalled the ki ha, with a swan, swan. Ask. Chúng có miền chuột sạch chiêm mấy chỉ mùi chỉ mua sáng thế son sáng nó miền thử chỉ bong bao này kia thế mà hạt nhom mình đăng thế nhom mình score không sao đá quạt phong au sein de nơi khăn ông ក្រុម របស់ លោក នោះ មាន ឈ្មោះ ទូច ទេ លេខ រៀង ទី 21 នៅ ក្នុង បញ្ជី នោះ ឈ្មោះ ទូច បាទ មាន Est-ce qu'il y avait ចុះ ឈ្មោះ អ៊ូ លេខ 22 បាទ ខ្ញុំ ដូច ជា មិន ចាំ ទេ ឈ្មោះ អ៊ូ នោះ អំបញ្ញានេះខ្ញុំបានរៀបរាប់ឈ្មោះ 5 អ្នកហើយខ្ញុំប្រាប់ឈ្មោះ អុក អ៊ូ លោកថាលោកអត់ស្គាល់ទេ ហើយមាន ម្នាក់ទៀតនោះគឺនៅក្នុងកងរបស់លោកតែប៉ុន្តែខ្ញុំមិនប្រាប់ឈ្មោះទេ
Chẳng miên thế miên mình nhẹ tiết đúng khi mình bạch prap chúng ta lục squal thế này nè mình nhẹ tiết. Mà ở squal thế. Vous avez fait. Chẳng lục với cả bạn trai thạc cầm là bảo lục đúng cứ chia còn tuột hay. គឺវាមានភាពខុសគ្នាពីបុគ្គលិករបស់ក្រាំងតាចាន់ដែលស្ដាប់បញ្ជាផ្ទាល់របស់អានហ្នឹងដូចអញ្ចឹងខ្ញុំយល់អញ្ចឹងច្បាស់ទេថាមានក្រុមរបស់លោកគឺមួយក្រុមផ្សេងហើយមានមួយក្រុមទៀតគឺជាបុគ្គលិករបស់ក្រាំងតាចាន់ហើយដែលស្ដាប់បញ្ជាផ្ទាល់ពីអានហ្នឹងដូចតើអញ្ចឹងទេបាទប៉ិនប្រកាសមែន Ta lúc chăm chmua mà nụp xe tiết Đại mình mẹn nơi khăn ông cồm rộ bỏ lúc Có bần tá chi bốc cực lực rộ bỏ mần ti khăn ta chăn lúc nơi chăm chmua thế lúc xông lúc rịp rộp chmua nẹ tăng ổn nông ngó Mà nhóm mần chăm thế Chmua đã bốc cực lực đi nô khăn ông nắng nhóm mần chăm chmua cái thế Je vais vous. Khi nhóm đang ăn sầm rong mui, nơi chấm lòi đã bỏ sạ xây miệt sục khá, nơi thay thì mà phây mui mạng ra cho nam bì buồn đập rắm lấy ai cái xa bà tệ trở đất ơ mui, sạ bì buồn bầm buồn trọch mui, cứ bà hai chiều mong đọc mui sai sập rầm bay nè tí, còn bàn rệp rộp chung mùa mà nó mùa chùm nuôn chẳng khi nhóm A này lục đáp đồng bài lục rùm lực ca tròn chấm khi em xông đọc sóng Miên nạ chìm đọc nẹ Nẹ khá là một bì khôn Kráu Khi em đăng thà chung mua hình chẳng phải chìm mình chấp bạc thế Nẹ khá là một bì khôn kráu đồng bài riêng dìm nạ tù Bính chế bật thiên nạ dìm cục nơi bế đích nơi tế nó cứ đích chế bật thiên mướn bánh chướn lây đọc muối cứ chung mua mướn nó không bằng chi vào khá nhóm bính cứ lây đọc bấy chướn lây riêng tì prám không bằng chi sáng hai nâng miền nạp xây tiết đại chìa con trai khi nhóm trăm chung mua môi chùm nốn rồi chìa xoắn xín xênh hai nâng đụch miền uộc phở này bộ quát chìa nạ dìm chùm bua đụch cứ quát chìa nạ cọt trà súng quát chìa nẹ sầm lạp mướn hay nâng cháy chìa bạch chìa khiệt hai miên nẹ tự do mà nụ bì cả lại khống hay do tự sầm lạp xong mình chọc ca đọa sòng lục xạ xấy chứng khi nhầm chọn đăng thà chung mùa đại lục miệt sổ khá riêng rộp ní ta lục sqoal tế đưa chìa mướn lấy đọc mùi khi đông bình trí mùa mượn ấy lúc thlop school thì có thlop lưu thế mà thlop lưu tại chung mùa thế văn mần school thế Est-ce que cho chung mùa bình lấy riêng tí đập bay nên không bằng chi nóng lúc sqoal thế
nâng có đôi chặt kia thằng ót crom khăn ông nâng cứ nhom mình đang khơi một cái nhom spoil lứa sau là chỉ một cái hào thằng canal thế hãy coi khi mình đang hào rồi ót mình thằng đá ta một nhom đắng ta bảo hai chi mình nạp pin nắng con tái nhom mình chạm est-ce que le nom de cho chuyến lấy riêng tì pram đấy lục miền trăm thà mua nắng thưa ca nơi mình tì càng thà chăn đấy chuyên bạn đồ chia mình trăm thế est-ce que le cho mua u ủa này lục scroll đấy ủa nhầm đồ chìa mình bàn chạm thế đôi nhầm mình chạm thế ê chớ sáng lấy riêng tí đọc vào mùi đúng không? Squall đấy squall sáng squall cốt có chia nẹt nơi cầu cạn bằng quạp là bà an nâng đực đài mền thế mình mền thế nó có cà pia gì mua được nhom à chấm bùa nẹt bộ trái cứ nhom này giờ pì nẹt lấy riêng từ đập mùi cứ sang anh chẳng ấy kiếm trong xua lục bây giờ ở bàn chỉ bằng pì chua sang nè lục bây giờ scroll thế sang nữa hay miên thế miên chua nè thế mà bây giờ scroll chua sang cứ không scroll et donc le chẳng mình đây ta mua xăng nó lấy riêng thì đọc của mùi nâng lột squall thế mình thế squall mua sáng cứ nhầm squall miên nó lấy riêng je suis désolé mon confrère mais tu vas prendre comme ça les dents pour moi non que ça c'est mon travail de temps parce que moi n'est que sien est-ce que vous connaissez la partie chương lục scroll đấy thì em xong mà chạm nó để cứ một xiềng mà mình scroll thế et est-ce qu'un certain cho lấy đập làm bốn một sướng chia bộc cái lực một tí càng ta chăn thế một sướng lấy riêng tí đập làm bốn nữa mà khi nhắm ớt score đấy nó còn một score yes que cho chúng mua xuân lấy riêng tìm một thầy đấy lục score đấy mà ớt thế ớt score thế vous venez de m'indiquer lúc tiếp theo lấy prap thay lúc squal chung mua môi chấm nuôn chia bọc lực càng ta chăn
hai lok prab tha lok skol ta chmuah ot skol mok te ancheng khnyom chang dang tha neu pe da ke chat lok oy teu thveu ka neu krang ta chan nang ta lok snak neu teng prak teng lengiet teng yop neu krang ta chan nang rohot rue ko yang mich neu knong komlong pe da lok pampeing ka ngie neu krang ta chan nang bạn sắm máy nốt cái dương miền ruộng chiêm bao dương khi mình nói dương đã thế cứ ruộng nâu chọp nâng rộng bò dương nã nó không ruộng bao dương khi mình nói dương đã tranh châu châu tục nó còn lại cái thế đôi chia bật lâu chăng dương bờ miền phê miền ọc ca rứ miền phê là cách bàn dương châu và ở thế cứ dương ở nông một ngày tôi chọp nâng đọc pi máu rồi mà phải buôn máu bởi ớt bên kia cách cứ ớt là hồn chẳng dư mình ai score cái bàn thôi Est-ce que ça veut dire chẳng mình này thà lúc mùi tật nơi tì nông lúc nhằm hô bà ha có nơi tì nông mình cả lại xâm mẹp lúc sầm rạp sẽ như được cả giang bắc nhâm được chỉ mình dỡ xong lúc mà chị ấy bàn cho ba thử nữa mà sầm ai lúc miền còn lại thế bởi miền ruộng mới cứ tròn ở đằng kia bay nè buồn nè cứ tròn ở đằng chung bên kia nè mình còn lại sầm rạp ngay sầm rạp giống cứ tu tơ hình trăng mà miền tròn ở đằng mua thế chúng lục hộp chục nắng còn nơi cái lại nắng đá rồi còn miền nè na cái vô mà hộp hà rồi bảo bị căng tới chán mà luôn mà miền mà đo mà ca đài còn ta chỉ ở chân trái cứ dương tu tiên tại cầm bao nhiêu thế chăng mà đâu mà cắn lắm nè na chị nè giờ mà hồ bà hà đang mà ơi lúc chị nè diêm nơi căng tài chán rồi coi chị nè nạp xình bà nè nóc non nắng con đắt nhom mình score cái thế don nơi khnông cầm nát hai sấp chấm lai rồi bảo lục ai cả sao bay rồi đập làm buồn chạy mui chạy mà phải prắm nơi tổng po thì sai sấp buồn sấp tuôn ở chấm lai thì sai sấp buồn cái xua thà ta ăn nâng đốt trên nè xua chấm lai men tế lục lai nơi chấm lai thì sai sấp buồn thà bát miền tây pin nè tê hai chmu xiêng xiêng chỉ nẹt chấm nứt rồi bao nẹt chẳng pì nỉ xiêng có chỉ nẹt xua chấm lái phòng đài bàn tay khi mà đăng tha quạt thở với chiếc bàn nội tề trên khăn ông ai cả sáng nắng lúc này dậy ông pì chung mua xiêng nơi khăn ông cầm nát hai đập chấm lái lúc nơi chấm phù mục xạ cho cầm sườn kền trên khi chấm trang đăng thả tá xiêng nắng coi chi nè chiêm nơi cầm một quả bơ bả ăn được men thế bà chỉ một xiềng đấy nhom lưu chỉ một này tái cho mình sau đó khơi kia chứ bà bật tọt thế còn tái còn thể lưu chỉ một to to này nâng chỉ một xiềng hai bữa ăn được đôi nhất cứ chỉ một bật tọt bậc kỳ men cái vấn đề này không ai cả xa để lục chia lại nó chỉ một sợi cho cầm sầm kết nó cứ lục lần này thế này dây thà xiên xiên nó chưa nẹt chấm nứt nó bằng nẹt từng pì chứ hai xiên nó có chưa nẹt xua chấm lòi đài
And chung baluk manda chup got toal te make a look dung ta got chin at chimnut rubba an nung duchno. But name ba san chi jung man mike ta son a motor chung ai te. Net a not chit cloon, but ta pi nadu by nanan, kyom son motan an an chicham net. On tay kyom man chibak te. Chibak ta doj nung an te. Lam net tiết mô siêng nung. Kyom kuin no trang nang nai, on tay kyom man sau da kuin. Chibak pet pakot an lai. Non, je sais pas si ខ្ញុំមិនដឹងថាប្រហែលជាបញ្ហារបស់ប្រែឬក៏យ៉ាងម៉េចលោកឆ្លើយថាលោកមិនដែលឃើញគាត់ផ្ទាល់ទេក៏មិនដែលលោកអាចសន្និដ្ឋានថាគាត់ជាអ្នកចំណិតរបស់អានហ្នឹងដូចពីព្រោះថាអ្នកទាំងបីហ្នឹងនៅជាមួយគ្នាញឹកញាប់ឬក៏យ៉ាងម៉េចឬក៏ខ្ញុំស្ដាប់ចម្លើយរបស់លោកមិនយល់បាទទាំងបីអ្នកហ្នឹងពិតជាឃើញនៅជាមួយគ្នាញឹកញាប់ ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនអាចសន្និដ្ឋានថាសៀងនឹងជាចំណិតរបស់គាត់ពិតប្រាកដមែនហើយឬអត់ទេគ្រាន់តែឃើញនៅជាមួយគ្នាឯកំពុងលោកឆ្លើយថាលោកឃើញអ្នកទាំងបីហ្នឹងញឹកញាប់នៅជាមួយគ្នា ຈັ່ງລູກເຄີຍແນ່ຕັ້ງໃບໃນຢູ່ໃນຍັກຍອບນັ້ນລູກເຄີຍໃນກາຍນາຄະບາດໃນក្នុងບັນຕົບຂອງປະທານຄືບັນຕົບຂອງລູກອັນນັ້ນໂດຍນັ້ນ ជាអ្នកវាយអង់គ្លេសលេខក៏ប៉ុន្តែមុននេះលោកបានឆ្លើយប្រហែលនាទីមុននេះថាលើកលែងតែមានភារកិច្ចសំខាន់នៅក្នុងក្រាំងតាច័ន្ទគឺលោកនៅយាមមន្ទីរក្នុងខាងក្រៅទេអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដឹងថាការងារសំខាន់ជាក់លក្ខណាមួយដែលឲ្យ ក្រុមសមាជិករបស់លោកហ្នឹងទៅធ្វើនៅក្នុងក្រាំងតាច័ន្ទហ្នឹងបាទសំណួរនេះខ្ញុំដូចស្ដាប់មិនយល់លោកប្រធានមកសួរម្ដងទៀតអូខេមិនអីទេខ្ញុំសួរឡើងវិញអំបញ្ញមិញនេះខ្ញុំ សួរថាលោកនៅយាមនៅឯណាហើយលោកលោកថាលោកមានកន្លែងមួយលោកចងរឹងសម្រាប់យាមហើយលោកនៅកន្លែងហ្នឹងរហូតអញ្ចឹងខ្ញុំយល់ច្បាស់ទេនៅពេលដែលខ្ញុំសួរអំពីកន្លែងបោះយាមរបស់លោកមុននេះអំបញ្ញមិញហ្នឹងលោកថាមានចងរឹងហើយនៅយាមនៅក្នុងរហូតបាទរោងយាមហ្នឹងគឺមានរោងប៉ុន្តែរោងហ្នឹងគ្មានរនាបមានគ្រែគ្មានអីទេ មានតែដំបូលទេអញ្ចឹងពេលយើងស្នាក់នៅយើងសម្រានយើងអីគឺយើងចងរឹងបាទដាក់អូយ៉ាបាទហើយបន្ទាប់ពីឆ្លើយរួចមកហើយនោះលោកបញ្ជាក់ថាក្រៅតែពីពេលដែលមានការងារសំខាន់ដែលយើងត្រូវទៅធ្វើនៅក្នុងមន្ទីរគឺលោកគឺនៅយាមនៅរោងយាមនឹងរហូត អញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដឹងថាមានកិច្ចការសំខាន់អីដែលត្រូវលោកទៅធ្វើការនៅក្នុងមន្ទីរក្រាំងតាច័ន្ទនោះមានទៅធ្វើនៅក្នុងអគារនៅក្នុងក្រាំងតាច័ន្ទនោះលោកជាអ្នកវាយអង់គ្លេសលេងអញ្ចឹងតើមានការងារអីផ្សេងទៀតដែលគេចាត់ឲ្យលោកឬក៏ក្រុមរបស់លោកនឹងទៅធ្វើនៅក្នុងមន្ទីរក្រាំងតាច័ន្ទនឹងព្រោះលោកជាអ្នកយាមនៅខាងក្រៅនៅរោងយាមខាងក្រៅនេះទេ បាទអត់មានទេបើក្រៅពីការងារយាមកាមមានតែខ្ញុំម្នាក់ទេដែលជួនកាលគេឲ្យទៅជួយវាយអង្គលីហ្នឹង
bà cà phê nâng cứ ọt tế chứng lục trong miền này thà không làm lòng pê đại lục nâng cơm là bao lục nơi diêm nơi càng ta chán nâng mình miền sa ma chức cơm là bao lục nam muối từ mục ở kia rồi còn từ nơi không ở kia nơi không ti càng ta chán nè chẳng mình thế cứ buôn lục diêm ta hàng cài rồi hồn chẳng thế bà miền pê khla có việc đã chọn cắt anh ấy chia riêng thỏa mà nào thì còn tái à, chân trái cứ nó diềm hàng cào tao ngọt ê trong khi mạch để cho nên khi em trong su lúc thà hay tờ vấy ban chia sáma chất cơm là bao lộ nâng châu tới khăn ông bạc đề viên mình tì cái lăng tài chán nâng bạc nhóm ọt đăng thế rồi nâng Est-ce que vos collègues ta lục đăng tế tha nơi bề nam muối nó sama chắc cầm ra ba lục trời ban địch nằng ăn nó xong mọi thứ càng nghe chạ lẹ về mùi miền trăng thế mà trong mình đào tua ban mà chia thế vous n'avez jamais reçu lúc mà đặt từ tour bên chi tê có bàn tay kiểm soát thắt tá thả cà rì vào lúc trộm từ tour bên chi bị ta ăn hay năng ta đột năng đại được ăn mà sắm máy nó đang sao hay riêng riêng luôn cứ mà cha ca riêng luôn này cứ dương mình ai đang bị riêng kỳ thế cứ không dương mình nhẹ đang thật thầm dương mình nhẹ thế dương mình ai đang bị nhẹ đặt tay thế sắm máy nó và bây giờ cái chặt tăng lô cái từ đó người ta lô thà pi tầm bốn cái ở lô cái nâu ở trong ngày phải chứ mà cái lô mai pi càng tí càng ta chán thế hay mình thọ mà tiếc cái chặt tăng ở lô từ thời ca nơi kia nâng cloud thuê mình tí càng ta chán nâng chẳng lô ban bình vô trong đấy người ta miền cloud thuê pi mui càng cát mui càng lệch ta nhom vô nít trăm trâu đại thế lô ban sợi anh chẳng mà trăm trâu Qui a décidé? Nên là chúng ta sẽ mở ra ở lúc Pi Po lúc đây nào chẳng ngay mà lúc mà Pi Paravén Khang Thạch Chán nâng ở mô cho chương nâu thuy Khang Thuy Khang Ka thường hằng lệch vinh nây mình tí Khang Thạch Chán nâng nên là cái nè sẽ mở ra ở lúc mà Mà bằng chia cá con tốt cứ lúc thá nâng miền Et comment avez-vous Ta lok te tutul banchia pi kwat nung tam robiep na dai Tam nirasa Donc ban chang ba san ji khnyom yol mon chalam te tam pat tau ke tha lok ban nó phải là lúc cho chương nó càng thời gian nữa lúc ban từ tua mình chia pi mê ra bao lúc pi đong nhận thấy cái thà đầm bông cứ pe là lúc từ tua mình chia đồ po mọc là bảo vệ càng thời gian này mà toàn mà tiếp từ tua pe từ tua mình chia ở tranh pi mình tì càng thời gian mình chẳng mê thế nhưng vô năng trăm trâu thế ba trăm trâu Est-ce que en dehors de
តើក្រៅពីពេលពីដងហ្នឹងលោកបានទទួលបញ្ជាពីមេគាត់ដែរទេតាមទទួលបញ្ជាតាមរយៈនេសាសាក្រៅពីពីរដងហ្នឹងលោកធ្លាប់បានទទួលបញ្ជាផ្សេងទៀតទេតាមរយៈនេសាសាមកពេលដែលចេញពីកន្លែងក្រាំងតាចានមកគឺនៅកន្លែងកងទ័ពរហូតបញ្ជាផ្ទាល់ទៅមានបញ្ជាការ មីផ្អែមមកខ្ញុំមិនដើម្បីយល់លោកឲ្យកាន់តែច្បាស់គឺថាក្នុងរយៈពេលដែលលោកត្រូវបានគេចាត់តាំងឲ្យធ្វើការនៅទីក្រុងតាចាន់គឺលោកបានឃើញនារសាតាពីរដងទេដែលគាត់មកយកប័ណ្ណបញ្ជាពីមេរបស់លោកមកឲ្យលោកតើខ្ញុំយល់ចឹងត្រឹមត្រូវដែរឬទេតាពីរដងហ្នឹងទេពេលដែលលោកធ្វើការនៅក្រុងតាចាន់ Là j'ai du mal à comprendre. លោកនេះខ្ញុំយល់មិនច្បាស់តើតើសោះព្រោះថាលោកឆ្លើយថាលោកបានទទួលបញ្ជាថាឈប់ឲ្យនៅកន្លែង1គីឡូម៉ែត្រពីមន្ទីរក្រុងចានហើយឲ្យមកធ្វើការនៅខ្លាំងទ្វារម្ដងថាទទួលបញ្ជាពីមេរបស់លោកទាំងពីរនាក់ហ្នឹងហើយបញ្ជូនបញ្ជាហ្នឹងតាមរយៈនេរសាម្សិលមិញហ្នឹងលោកបានឆ្លើយថាលោក នៅពេលដែលលោកបំពេញការងារទៀតចប់ហើយហ្នឹងលោកបានទទួលបញ្ជាពីមេមកដើម្បីឲ្យចាក់ចេញពីក្រាំងតាចាន់ហើយទៅធ្វើការនៅកៃរ៉ាឡៃទៅទទួលការងារថ្មីអញ្ចឹងបើតាមខ្ញុំស្ដាប់យល់គឺថាបានពីរដងចេញទៅធ្វើការកងទ័ពវិញណា បាទលើកទី1នារសាមកប្រាប់ឲ្យខ្ញុំឬកន្លែងហ្នឹងចេញមកដាក់នៅក្នុងរបងក្បែរគុកក្រាំងតាចានហ្នឹងលើកទី1លើកទី2យកលិខិតមកដកខ្ញុំចេញទៅកងឯកភាពវិញ Nous sommes d'accord. បាទមកចាប់ពីពេលដែលគេឲ្យចាត់តាំងឲ្យលោកធ្វើការនៅខ្លងទ្វារនៅច្រកចូលនៃមន្ទីរសន្តិសុខហ្នឹងតើលោកឃើញអ្នកណាខ្លះចូលតាមខ្លងទ្វារហ្នឹងតើលោកបានធ្លាប់ឃើញ អានហើយនឹងដូចនឹងឆ្លងកាត់តាមខ្លងទ្វារនឹងទេច្រកចូលនឹងមកផ្លូវចេញចូលផ្លូវពីរគឺចេញផ្លូវអចិន្ត្រៃយ៍គឺផ្លូវតលៃផ្លូវមកកើតនឹងមិនសូវមានមនុស្សចេញចូលទេប៉ុន្តែផ្លូវនឹងមានតែផ្លូវនឹងមួយគត់ដែលចរាចរចេញចូលរាល់ថ្ងៃ ក្រៅពីអ្នកនៅក្នុងហ្នឹងគឺខ្ញុំមិនដឹងឃើញមានអ្នកណាចូលមកទេនៅពេលដែលលោកឆ្លើយសំណួរម្សិលមិញហ្នឹង យើងបាននិយាយឈ្មោះជាមួយលោកមួយចំនួនដូចជាសយសែនដែលជាអ្នកទោសនៅមន្ទីរក្រុងតាចាន់ដដែលហើយសយសែននេះគាត់និយាយថាលោកមានឋានៈពិសេសមួយនៅក្នុងទីនោះហើយសាក់សីមួយទៀតគឺមានសខាគាត់និយាយដូចគ្នាអញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងសំនួរខ្ញុំចង់សួរថាតើនៅក្នុងក្របខណ្ឌនៃការចាត់តាំងឲ្យលោកយាមនៅខ្លោងទ្វារមន្ទីរក្រុងតាចាន់នេះ លោកធ្លាប់បានឃើញអ្នកទោសដែលមានឋានៈពិសេសមួយដែលអាចថាគាត់តាមរយៈឋានៈរបស់គាត់នេះគាត់មានសិទ្ធិចេញពីមន្ទីរឃុំឃាំងនៅពេលថ្ងៃលោកធ្លាប់បានមានដឹងឮពីរឿងហ្នឹងទេបាទអត់ដឹងទេខ្ញុំមិនដែលបានដឹង
rừng tế. Plus précisément, bạn đam mê cho ba chương đi khi nhâm an sầm rang này chậm lại rồi bỏ xã xây miếng sạc khăn được không sao vấn đề cái gì nữa thứ hai thì một phải mùi khai mạc ra cho nam pipuan đập rắm và tự cho ra cơ mùi slash pi buôn phẩm buôn chạy mùi cứ nơi màu đập đập rắm bấy thì đã màu đập mà phải mùi miếng sạc khá quạt chia côn rồi bỏ dây nhỏ đại lục ban thì về cà rìa sầm mình nhưng hà lục miếng sắc hán thì đôi tao tình này mờ cô pi bay cơ bá cô có bay pi bay cơ bá hay khi nhóm cô từ si sáu mươi hay vật về lần nghĩa khi nhóm tập lập châu con ông ti ti không khang với cái từ tập lập mà với con ông phải mong pram lần nghĩa sầm nua tá lục đăng tha kế anh nhà đại lục từ cái lạnh là khá là bay mờ cô có bay nữa chậm lại khi nhóm tàu mơ cô có bay nắng khi nhóm tàu còn lại na có bạn đây mình miền cả ham khoa đây thế là ao cho thà cô nắng về miền smile xí bạn hay hay lẽ khác miền tập mùi thế cứ khi nhóm tàu tại châu mà còn lại thì không khang với môn màu pram là nghĩa hay về được khi nhóm tàu cả việc cô có bay nó khi nhóm chập kẹp chập tròn ic đài hành chân sầm nuốt khi nhóm trong xuôi đôi tàu thân đi ta ta đôi xã xây nẹt tô môi chấm nún nấu một tí không kháng nó ai chân chalon ta chân tự cầm tí không một tí cầm thì chán nắng đam bay tàu khuyên cô cọ bay nấu cào một tí nằng miền cả này nằng thế mà miền mềm chuồng cá nó khmer khmer cu rồi bọc nốt nòng một tí nắng khi ơi khmer khmer tôi bởi dây ruộng thật mình toàn cổ bởi dụ nó hỏi khuya là còn ta nhóm mình chạm quạt cho bà tế vừa quạt nó không mấy tối chẳng là ta quạt tranh tam ở khang thui khang cá khang lấy rồi có chợ nam muối hay lục lọp khơi quạt tranh châu tam chợ nam muối cho ba loa thế mà lục trong xu pin nạn ná để tranh châu vous venez demain ba lok tam nang chlai tha lok cham tha mien khmeing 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 aich te khviel ko ko bai neu khang krau hai lok man cham te tha man aich cham chmuoh khmeing khmeing tngoh nang te khnyom man chot samnuo te suor loe chmuoh kwat no te khnyom kran te suor tha ta khoeng khmeing khmeing tngoh nang te chanh pi manti khong khang nang te cha chanh tam chro thvia de lok yiem keu khang chợ hàng cá rồi cái chợ hàng lách nhom trang xuồng trang mà bạn mấy những chi ở chân trái cứ về chân tam chợ hàng lách đánh cú to tam chợ hàng lách nâng nhấc nhọ bằng phật và chợ hàng cá nâng về về du du mặt đòn trồ tam chợ hàng cá rồi chân tam chợ hàng cá còn tái và chợ hàng lách cứ chi ở chân trái ta chỉ cần tham gia đại rửa tế không cần dây thà đảm bài châu rồi tranh phi thì càng thời chán trâu tại tranh tam trọ thằng pi ni hơi bởi mình tranh tam trọ muối tranh tam trọ mùi thịt chỉ cần tham gia đại rửa tế không cần dây dạng được chứ mà tham trâu je voudrais bởi lần này khi nhóm trang này JP chậm nói mùi hôm nay mùi này chậm lại được bao lâu cứ ai cái sao để mùi pi pram slash
សំណួរដែលគេចោទសួរទៅលោកគឺដោយតទៅនេះតើអ្នកណាគេនាំអ្នកទោសមកក្រុមរបស់លោកដើម្បីឲ្យក្រុមលោកបន្តបញ្ជូនចូលទីខំខាំងចម្លើយគឺជាឆ្លូបដែលមកពីឃុំផ្សេងៗសំណួរខ្ញុំចង់ដឹងថាតើនៅពេលដែលឆ្លូបនាំអ្នកទោស មកមកទីក្រុងតាចាន់នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំសួរថាតើពេលនាំមកហ្នឹងយើងយកបញ្ចូលគាត់តាមច្រកណាច្រកខាងកើតឬច្រកខាងលិចហើយតើនៅកន្លែងតើលោកហ្នឹងជាអ្នកប្រាប់ឲ្យចូលទៅច្រកណាមួយពេលដែលពួកឆ្លប់នាំមកដល់ឬក៏យ៉ាងម៉េចបាទដូចខ្ញុំជម្រាបលោកស្រីមុនហ្នឹងអញ្ចឹង គឺច្រកអចិន្ត្រៃយ៍គឺច្រកខាងលិចច្រកខាងកើតនេះជាបណ្ដោះអាសន្នទេជួនកាលព្រោះវាផ្លូវវាមិនអំណោយផលបាទអញ្ចឹងគេនាំមកគឺនាំតែផ្លូវខាងលិចទេមួយទេដែលជាច្រកទូទៅសម្រាប់ធ្វើចរាចរណ៍ហ្នឹងបាទ En passant par une. Doi chen tam chro mui knong chum nam chro tang pi nung. Pi da nhom nâu gần lại nung cứ miên đã tô nam nè chen khóc pi chro nung thế. Cứ miên ta chro pi nung quất đã là chen chồ bán. Vous avez indiqué que បាទលោកឆ្លើយថាមានប្រភេទនេសាច្រើនគឺដូចនេសាខាងកងតបនេសាខាងឃុំអញ្ចឹងខ្ញុំសួរថានៅពេលដែលនេសាមកនោះគេមកក៏ចូលតាមច្រកទាំងអស់ក្នុងដែរទាំងពីរក្នុងដែរឬក៏គេថាដាក់សាទុកនៅទៅនឹងមាត់ច្រកនឹងទេឬក៏មាននេសាគេចូលទៅក្នុងយកសាទៅដាក់នៅក្នុងតែម្ដង សារឬក៏សម្បត្តិហ្នឹងទៅដល់ទៅអានហើយនឹងដូចហ្នឹងតាមរបៀបណាសារនេះពេលគេយកពីក្រៅមកដាក់ដល់របងគឺអ្នកយាមនោះហ្នឹងហើយស្រេចអញ្ចឹងគេប្រគល់ឲ្យអ្នកយាមនោះអ្នកយាមនឹងយកទៅឲ្យ Une précision. Bà khi em xong ca bằng plu mũi tá kê ban chặt tang lô ai mà diêm nơi clong thui nó trọ nó nơi pê ná ta du hơi thấy về đợt pê là lô thôi ca nó cái lại chẳng ai mà lô mạnh nó du hơi ban kê mình chun mà nó cứ coi rằng mày mà nó bông lại kì
bánh chun nhóm mà nấu chấm ngay và hai chỉ mua cái lô nó và hai chỉ chất dạ pì chất một chén nấm nó đau một chén nấm rứ cò trong chén nấm chất sẩm bơ đau chén nấm chất sẩm bầy tiếp kế bánh chun ở chỗ nó diêm nó thui cái đang ngặt chăn bạn Donc si je comprends bien. Chẳng bao nhiêu giờ mình sẽ làm thế cứ thà trong đam cho nam chặt sản phẩm bay nắng cứ cái lô ao lô tự nhiên nó làm thui rồi hốt đào pê đại kê tê lô tự cần lại xây mình chẳng mình thế. Ba trăm trâu. Dans mes notes mais je ne suis plus. Lại không còn đặt ra bao nhiêu nhưng mình sẽ cho bạn đấy ta lục tranh bị răng thời chán phải chia khai cả cái đá cho nên một phần là một rồi cho sản phẩm bay ra nhóm vô nâng trầm trật đại tế rồi còn lục ai chờ bắt đầu cả phải chạy mua cho bạn loại chương nâng mà nhóm mình chăm cho bạn đại thế con tái không ngầm long và hai chiếc hai và mua được hai và một phần nó chỉ nằm một quả một đôi chân sập của mày je vais essayer de vous rafraîchir bây giờ khi nhóm xong rung lực lúc tôi thường đang chậm lại chắc chắc rồi bỏ lúc ai cái xa đề mùi pi pram slash mùi pi pram buôn tâm qua tạ đáy lệ dung tạ đáy cứ chia về sao bà răng cứ son son pi bay buôn pram pram pi pram anglê không ai cứ son son pi pi buôn pram pi pram bay pram buôn chia về sao anglê cứ son son pram bay bay học sắp pram pi buôn cái xua sủng nô cái xua lục tha tá lục thưa ca nghe từ nơi tin nô đào dạp về na chấm lại khi em thôi ca nâng nó đã hai niêm mê sa cho nên một con và một đôi chất sắp rộng bầy cơ rồi phê để khi em vay ông lý lệnh nâng một tí kháng thịt chân chẳng bất sân chí lục chá lại thà lục chanh bị kháng thịt chân nâng nâu khai mỹ thuật ná nô hợp tá và thiệp thân chậm lại cha bỏ luôn nè chẳng ban đi thân lúc sẵn nơi khlong thuyền nó chờ rõ nó phải chia chẳng như thay đó hốt đo khai mị nha nâng chia dạ phê trong cáo rưu đo khai mị thuận nà phê trong cáo môn phê chanh tàu nè chanh phí căng thị chan với nhé bạn đôi khi mà chạm mình chạm mình chạm cho bạc tế con ta chánh mà không vì lắng bờ sọc máy cái thang khai tú mà nhóm mình chạm cho bà thế ok vous avez lô của ban gì vì chúng xoan mà con ông cầm được bà lô nó ta được đăng lễ thay nơi pel nà muối chung mua xoắn nữa cái nơi lễ tập bầm bay cái nông mình chi nữa quạt bàn thưa chi nia xa đấy cái nông pel nà muối nó về lục thưa cả nông mình tì càng thời gian nữa nhom xôm chấm riệp lục sợi thà nhẹ tiếng bầm muối nhẹ này miên nó na đang bị tua này tít bọc luôn thế, ở thế, biết là cái trâu cá cứ cái hào, miền là ná mũi, hai cọc miền là ná chưa bật thiết này, cứ ót tầng ót, sót tầng chút tầng chuôn tầng ót, chuôn cá cái prá tầng ní tầng nút, cái hào nã ní hào nã nút, con tá cái mến mà chia dư thế, cá nghĩa là cái prá nó cứ prá tầng cao tầng ní tầng nút rôm, hôp rôm hai anh trăng tàu, rứa cọc prá tầng ná ấy tam đại kỳ prà thế bởi tam oi miền tua này tí cứ ăn miền thế và nâng nặng
để bọc cái lực giam càng vào mùi nhạc. Nó phải tự lúc này thì thà cái ai lúc thơ ca tam là cái trâu ca nó cái tam ca bằng phẹo vào cái nhưng số thà nẹ nạ cái nẹ bà ai thơ. Bạn nấu khăn ông một tí nó cứ thông miền tập pi nó thế, miền tập đốt nó an nó thế, miền tập ná nó khảo pi nó thế. Donc vous confirmez que chẳng lục phong ta bản chạ tha chuôn ca lưng lục tụ tụ bản chia pi một lúc tháng pi nẹng năng đài chẳng mên thế ca nghe prau prang mình mên chia bọt bản chia thế ca nghe cái trâu ca mình mên chia bọt bản chia thế chuôn ca cái prau dương tổn ni tổn nô nắng mình mên chia bọt bản chia đấy cứ cái prau dương ni xôm bản chạ. Mình lúc bạn vẫn dùng thả mua là hết để kì đã chắc tăng ai lúc vài công chút vài ông lý lệ nữa nói xa bố thả không ai có hôm phía trả nâng sẽ tâm mình chế xó thế. Chẳng ta đâu ai phần dồn chúm lạnh nhé chung tự là ca bàn đại rưu tế thà bánh phần chạ chúm lại nâng lại ông Vĩnh cả xa mấy lúc chạy thành chẳng ta là xông bằng phương mà đau tiết. Bạn bê đà kì ai phần vi ông lý lấy nhé nhóm mình mến chính là chúm niên tê xa mấy nó đang hái nhóm chạy bàn tay tuổi bằng phót con tái con thật thôi cao thôi bàn mình mến chia nợ chồng niên thì được chứ nói ca nghĩa bọn to bọn xóm thì mình mến chia ca nghĩa chân trai thì cứ ca nghĩa bọn to bọn xóm vì mi khi thằng ó năng bọn tay bọn tuấn cứ nhông chui cái bàn khai rồi anh ta bọn năng thế cứ ca nghĩa vai ở người ly năng. Vous voulez dire l'occasion cứ mình sau bàn nợ miên chế hạ xóa nó chả ăn thêm cứ phía tách và bạn nước nông chim lai đã bao lâu cứ ai cái sa đê mà rồi mà phải pram slash mà rồi mà phải dùng nguồn anh chị phải sa bản anh cứ son son pi bay pram pram pi pram muoi anh chị phải sa anh lấy son son pi bay muoi pram pi pram anh chị phải sa khmai cứ son son pi pi buôn pram pi son son lúc bạn ấy vì chung một lúc pin này là lúc score là lúc chạm thà thời gian đồng thì càng thời gian và khi em xong an xong nua để cái cháu xuống từ lúc ta lúc ở trong bên là vậy bàn tay em từ vẽ phong đang càng thời gian thế lúc trả lời khi em score soi sai khi em đang thắc quan luôn này là thế sắp ngày ní hai năng chung một niềng đam sau tháng ngày này luôn nơi khán ông phum pram sim ba sầm nua khi nhom xua lục đội tờ tử ni tái lục ai ni em pi đam nâng bàn thế xua thả tá quạt nâng chia nẹt tố rư co quạt chia bộc cả lực thôi cả nâu mình tì càng thời chán
បាទសូមជម្រាបឈ្មោះតាដាំតាដាំនេះខ្ញុំមិនតាន់គាត់ទេពេលខ្ញុំទៅនៅគ្រាំងតាចាន់ហ្នឹងឃើញតាដាំហ្នឹងជាប់គុកហើយប៉ុន្តែគេនិយាយថាតាដាំហ្នឹងគាត់ប្រធានគុកនៅហ្នឹងក្រោយមកតាដាំហ្នឹងជាប់គុកវិញ Excusez-moi, je recherche les références. Je vais retrouver les références plus tard. បាទខ្ញុំដឹងថាឆ្លៅនាការថ្ងៃនៅក្នុងសាមនាការនោះសហិសានគាត់និយាយថាដាំនឹងកាលនោះគាត់ទិវិតដំបងគាត់ជាយោធាហើយក្រោយមកខ្លាចជាអ្នកទោសដោយសារគេចោតប្រកាន់គាត់ពីបាត់ខុសសីលធម៌តើលោកធ្លាប់ឮនិយាយពីរឿងហ្នឹងទេបាទអត់ធ្លាប់ទេអត់ដែលឮគេនិយាយទេ គុណលោកស្រីមេធាវីឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអំពីប្រកាសសម្រាប់ចាប់ប្រពៃនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10:30នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្ការសម្មការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការត្រូវរួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់និងអ្នកជំនាញដល់សាក្សីរួមនេះនៅក្នុងឡុងពេលធុបសម្រាប់ទាំងអស់អញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សារបស់គាត់មកចូលរួមនៅក្នុងផ្ដល់ដល់សក្ខីកម្មនៅកន្លែងអង្គុយនៅក្នុងបន្ទប់សម្មការនេះ សូមអញ្ជើញក្រុមឈរ